Nyob zoo lawm, hnub no kuv coj nej los noj qhob poob ntawm npawg Lem tsev lawm. Ntawm no yog npawg Vas peb los ua kua qhob poob noj na. Puas qab? Nej tau noj, nej tau noj puas qab? Yeej faj os, cas koj pom lawv cov qab nthab no dub dub. Noj qhob poob na. Noj qhob poob. Npaj Lem cov no leej twg ua Npaj Lem? Niam Maiv los? Niam Maiv xis mws yog? Niam Maiv cov xis tes ua na. Npawg Lem los kuj xav noj Maiv cov xis mws thiab. Qab heev na, kuv tsis tau noj kuv xav tias qab li na. Hnub no peb toob kas noj qhob poob lawm ces ua kua qhob poob noj xwb na. Qab heev os. Muaj ntsis rau. Tus no yog cov uas thee uas kaus taum lauj, zaub qhwv lauj, hom laj tej no thiab. Thiab dos thiab, thiab dos nkaus li hnov tsw tsw ntxhiab xwb tsis hnov tsi hauv. Niam Maiv tsis hu Npawg Lem tsis kam noj na. Qab heev na. Kuv tsis tau noj kuv xav tias qab lawm na. Hnov tus ntxhiab xwb hnov qab na. Puas tso maj nau na? Ua cub, nej cov me nyuam nto voog li. Yeem me ntsis no nej saib xwb na. Cov kua qhob poob nyob ntawm no kub heev na, cov paj lug xwb. Puas qab? Ua ib tug, ib tug rau ncauj loj loj. Kuv tus ko taw qaib, tus ko taw qaib, tus ko taw qaib. Ntsaws tus ko taw qaib los. Puas qab? Koj tsis noj koj xwb, noj kiag saum no nyias rau nyias xwb. Nqos tus nim no ko taw qaib kheej ko. Niam Maiv cov xis mws no tsis yooj yim na. Tau mus peb mus yuav puas cim tab no nab ngam los lawm. Tsis thaij nej saib tab sis mas yeej khwv hnyav kawg nkaus na. Thaij no xwb na, thaij tau sab no tsam kuv tsis noj thiab, kuv lub npliaj tag thiab ces twb yuav tag lauj kaub twb txij nrab. Koj tsis los wb tsis thaij no muaj li. Kuv tias kom ib leeg peb diav me na ha. Cov tus no twb rau ib tug tseem rau lwm ob thiab, rau ntau tag tag. Zaum no npaj le, zaum no thiaj muaj koj nrog pom xeeb los tsis los zaum no. Zaum saum no. Npawg Vas koj tsis los na? Me nyuam, npawg Zeb tsis tuaj, peb noj ntej. Niam Khwb los tsis tau tuaj mas tseg kua los tuaj haus mas. Kuv yuav mus noj es kuv tsis thaij os, thaij ntau tsam kuv tshaib plab thiab. Kuv noj.